kunoba nditshintshinyani ndileka abantu ngemali kodwa ndixolela ukufa. basekhona baxolela ukufa. Nkosi yam, verse number 16. When I preach the gospel, don't you know that those who serve in the temple get their food from the temple? Mlimi uphi olima ajike angayiki isivuno angasiki monakalilo ndikhona eKapa sinsiwe ndiyamthanda uYesu kakhulu. Ndisibulisele nabo lusuku lanamhlanje siphetheke itopic enhle nelungileyo emayelana naba bakalo wona bakwalo money. Hallelujah. Mbuliseke bani lobani umoya ingcwele ekhona phakathi kwethu, khona phakathi lo ndawo uphulaphula kuyo. Eyona nto ingamandla namhlanje ndifuna sithethe ilungelo labashumayeli, ilungelo labantwana bakaThixo abashumayela indaba ezilungileyo, ilungelo imfanelo zabo bashumayela izwi likaThixo. Banazo na imfanelo mayelana lithini izwi likaThixo, ngoba abantu baye bathethe izinto ngendlela. Abanye abantu babona kulilize ukusupporta abashumayeli, abanye abantu bayibonqene ukusebenza bathi bona bayoshumayela ukwenza imali. Abanye abantu kuye kuxhomekeke umuntu nomuntu ususwa yintoni, uchova yintoni, uThixo uthethe naye kanjani, if uthethile, because abanye uthethile, abanye banenjongo zabo abafuna ukuzifezekisa. Kodwa ke masifunde izwi likaThixo, masifunde izwi likaThixo kwenzela uba yonke into esiyithethayo singathethi izinto zemiqala yethu. Sive nje uba lithini ilungelo labantu abashumayelayo. Kumele umholo okanye inzuzo yabo ihambe njani, bafumene intoni, babhatalwe bangabhatalwa. Kukho noise, kukho complaints, kukho into nje ninzi eyenzekayo nezikhalazo. Abantu babone beqhathwa, abantu baqhathwe, abantu ibe ninzi nje lento eyenzekayo. Kodwa masifunde izwi lenkosi. Ndifuna nje ukukhuthaza ungahlomla xa kuthi mawuhlomle, kodwa ndifuna ukukhuthaza sinoba sizoyiqala sehle nayo lencwadi yabaseKorinte, ngabaseKorinte bokuqala chapter 9, 1 Corinthians chapter 9. Sizofunda from verse 1 siyophela verse 18. Sizowajumpa amavesi amaninzi, sizawusiba wena amanye amavesi siyofunda. Ndifuna ukuze uyofika nami verse number 18, apho khona sizoyishwankathela khona sive ilungelo labantu abashumayelayo, labantu abafundisayo, abantu abathi okanye ababiziweyo okanye abathi babiziwe. Lithini ilungelo labo, lithini iBhayibhile? Kodwa masifunde
kwenzela uba side siyofika kunye nawe ku verse number 18 ungayiyeki ku verse 1 and then uthi ithi okanye uyiyeke ku verse 7 but funa siqale from ku verse 1 to verse number 18 silive iBhayibhile ukuba thini 1 Corinthians chapter number 9 verse 1 amalungelo abantu abasebenza esontweni amalungelo yonke umuntu unelungelo wonke umuntu unelungelo lakowenu nelungelo caweni yakho nelungelo emsebenzini wakho unelungelo lokuhlala ekuhlaleni nelungelo kumbutho ojoyinileyo unelungelo but lithi iBhayibhile amalungelo wabantu abasebenza esontweni amalungelo wabantu abasebenza esontweni verse number 1 apho khona umpostoli uPaul uyiqala ngemibuzo uyiqala ngemibuzo le verse ba ayibuza imibuzo but am I not free? Am I not apostle? Have I not seen Jesus our Lord? Those 3 questions. Okay. Then sifuna sigxile kulo wesithathu apha ku verse 1. Are you not the results? Are you not the result of my work in the Lord? Hallelujah. Anisuziqhamo okay ithi ngesixhosa nisisiqhamo somsebenzi endiwenzayo enkosini nisisiqhamo somsebenzi endiwenzayo enkosini na ubuze imibuzo yamithathu but nxa ibuza lo wesithathu uyabuza uba anisosiqhamo na nina somsebenzi endiwenzayo enkosini. Hallelujah. Cela uhambe nami sizoyiva verse number 2. Even though I may not be an apostle to others, surely I am to you, for you are the seal of my apostleship in the Lord. Okay. Abanye abantu bazokuxelela uba njengoba ndikushumayeza ndikufundisa ndikuteacher wena usisiqhamo salento ndiyenzayo umuntu udla isiqhamo wedla isiqhamo sento ayenzileyo Nkosi yami hallelujah yamandi iBhayibhile hallelujah masifunde verse 3 apha khona sifumanisa abantu abashumayelayo abantu abasifundisayo okanye abafundisayo bezithethelela okanye umpostoli uPaul naye ubuqu ezithethelela Corinthians chapter 9 1 Corinthians chapter 9 verse number 3 uthi apha ku verse 3 this is my defense to those who sit in judgment on me. Abantu mose siyabazi bazothi hayi uyashumayela ufuna imali uyashumayela unqena ukuyosebenza uyashumayela ngoba efuna ukusikhuthuza uyashumayela ngoba efuna lena le but umpostoli uPaul ufika apha uyazithethelela uba this is my defense kwabo to those who sit in judgment for me. Okay, sizoyifunda nangesixhosa. Don't we have the right to food and drink? Ubuzo omnye umbuzo. Don't we have the right to take believers' wife along with us as do the other apostles? Verse 3. Ke ukuziphendulela kwabo bandixhekayo. Ndenjenje uthi umpostoli Paul. Ngaba andinalo na mna ilungelo lokuba ndikhe ndisele. Verse 5. Ngaba andinalo na mna ilungelo njengabanye abathunywa
abantakwa benkosi noPetros nokuba ndibe nenkosikazi engumKristu ndijikeleze nayo. Verse 6. Okanye makube kuphela ndim noBarnabas okufuneke sitye ukubila kwethu. Hey, you know, iBhayibhile xa silifundayo uGenesis lithi indoda yawutya ukubila kwebunzi layo. Na uPostile uPaul apha uzama, ndiyabona uba uzama ukuphendula imibuzo eye ivele ekuhambeni kwabo ekujikelezeni beshumayela izwi likaThixo kuthiwa bawusebenza nini. Haleluya. Bazawusebenza nini ngoba iBhayibhile lithi indoda yawudla ukubila kwebunzi la. Ndicela uhambe nami ungayeki siye kuverse number 18, siye kuverse 17, siye kuverse 15. Singayipheli nje phezulu because amaxesha amaninzi siyalifunda iBhayibhile but siphele singafikanga kushwankathelo. Haleluya. Now umpostile uPaul uyaziphendulela lapha uba njengoba ndishumayela ingabe mna ndinalo ilungelo lokujikeleza ndihamba nomkam ndishumayela, ingaba mna ndim ndodwa na umpostile omakashumayele emveni koko angadle ukubila kwebunzi lakhe. Haleluya. Now ithini lento? iBhayibhile ithetha iziphikisi sizayiva, zange iBhayibhile yaziphikisa. iBhayibhile ithetha lento inye, ayiziphikisi. But abantu abaninzi xa befuna ukuva lento abafuna ukuyiva bayibona ingathi yaziphikisa. Lithi iBhayibhile indoda yawudla ukubila kwebunzi layo. Xa sifika apha siva umpostile uPaul esebuza uba ingabe ndim noBarnabas na amabadle okubila kwebunzi layo. Babo, okay, masifunde sizoyiva namhlanje. Okay, xa sifika kuverse number 7 lithi iBhayibhile lakhophi ijoni elizihlawulela ngokwalo indleko zalo emkhosini. Lake lakhona la ijoni elizibhatalela indleko ngokwalo emkhosini. Ngakumbuza ubuza kompostile uPaulos. Hey Nkosi yami, mlimi uphi olima ajike angayiki isivuno, angasiki isivuno? Ngophi umlimi olima gqiba angasiki isivuno? Nkosi yami, uyabona lana amavesi lana afuna imali bazalwane. Masikashumayeli mahala, imali mayize. Lezi siqhamo sifunde sehle nayo sizoyiva, sizokwazi uba siyivale ngendlela eyiyo. Ngicela uhambe nami. Okay, iqhubeleke uthi umbuzo olandelayo, nguphi na umalusi ongasikiyo izapholo? Okay, nguphi na umalusi ongazikiyo izapholo? Izapholo inkomo ngolwazi lam, andizomXhosa ncam wena ndilihlubi. Ngolwazi lam izapholo inkomo nxa iqalayo ukuza okanye nxa iqekwa ekuseni, nxa izayosengwa ya uqala ubisi lokuqala, liqala litsalwe lisengwe lokuqala ubisi. Nxa uyidonsayo imibele le uyitsalele uyisengela emlonyeni. So utya izapholo before ube uyasenga, usengela pha ibhekileni but uqala usengele emlonyeni. Now lithi ke ngoku iBhayibhile, ngophi umalusi owalusa gqiba ngafiki agqibe akaziki izapholo? Hallelujah. Who serves as a soldier at his own expenses. Hallelujah. Who plants the vineyard and does not eat its grapes. Hallelujah. Who plants the vineyard and does not eat its grapes. Xa utyalayo mosutyala unenjongo yoba ndizawuvuna apha. Utyala unento ethi noba ndingabulaleka kodwa khona into endizayivuna. But ke ngoku iquestion ithi ingaba nathi bashumayeli funeke sisebenze sinalo mentality nayo yokuba xa besanda abantu kule cawe ndizawuthi ndivune.
nakumbuzo bayanda abantu enkonzweni ngabe ndibona isiqhamo lithi iBhayibhile ngophuma lusi ngileli bhijoni elizibhatalela indleko zalo emkhosini. Hayi Nkosi yami masifunde sizoyiva chilo mosiya sozijamba ezinye iverses so that singabi bade kakhulu. Sifunde uverse number 7. Now ndifuna siyithathe serious ke ngoku verse number 7 bazalwane. Umsebenzi kaThixo umele ukusupport. Doesn't matter uba kwenzeka ntoni, but umsebenzi kaThixo udinga abantu abakholwayo nabangamaKristu bazosupporta umsebenzi kaThixo benoThixo. Hallelujah. Andifuna ungena deep kabo, but iBhayibhile liyasixelela uba kumele senze ntoni singamaKristu. But ufuna siqhubeleke nale imeko under le topic yelungelo labantu abasebenza endlini kaThixo. Nawo ke ngoku nakumbuzo kunento ekhona I think exesha lethu kakhulu yawufumanisa abantu abasebenza endlini kaThixo sometimes akakho mnye, but ufumanisa uba yena ubenefit time mhlawumbe uba mnye end up ke ngokuba khona iconflict ezicaweni uzobenefit mna kuba kushumayela mna, but at the end of the day bakhona abanye badlala instrument but akhonto bayibenefitayo. And ke ngoku umuntu onjani okumele abenefite, because sinabantu aba full time emsebenzini kaThixo, ayikho enye into abayenzayo but bajongene nomsebenzi kaThixo full time. Ekseni mina ndivuka nhlambe ndinxibe ndilungise ndihambe ndiye emsebenzini ndiyosebenza, xa kuphela inyanga ndamkele umrholo umvuzo. Now abe khona lo ufull time emsebenzini kaThixo ngolhlobo luka Paulos, ngolhlobo luka Petros, ngolhlobo luka James, ngolhlobo, because lamadoda asiva ndawo ebesebenza kuyo but ebejongene nomsebenzi kaThixo ebiziwe nguThixo. Now equation ithi ke ngoku basekhona na abantu ababizwayo. Now le impendulo na ungaziphendulela ngokwakho. Hallelujah. But apho ndiza khona umsebenzi kaThixo umele, eyona nto efika ibenzima ukuthi mna ndiku full time emsebenzini kaThixo, but ekseni ndivuka ndihambe ndiyopleta igadi yam, ndibuye ndihlamba abantwana bam, ndibuye ndilale ndiklini ndikwale ngo5 to 5 ndifunda ivesi ndihambe ndiyothetha ecaweni. But xa sithetha ngomuntu ofull time emsebenzini kaThixo ngokweyam i-understanding kumele abe ufull time. Ngeli xesha thina sivukayo sihamba siye emsebenzini, yena uvuka athandaze, ajonge amavesi, ahle ngendlela, axelele abantu ngoYesu osindisayo, axelele abantu. Sometimes enza door to door, sometimes avisit. Ngexesha thina sisebenzayo but yena uvisita amaKristu. But xa ufumanisa ke sometimes abanye abathi ba full time emsebenzini kaThixo uyawubabona only Sunday besecaweni besenza, emveni koko babuye bazogota le vesi. Now masiyive le vesi uba umpostoli uPaul ebeyithetha kubantu abenza full time umsebenzi kaThixo njengaye. Hallelujah. Basekhona nakweli xesha siphila kulo, basekhona, abekho, basekhona, le into yaziwa nguwe. Hallelujah. But if inhliziyo yakho ithi basekhona, if ithi abasekho le into, but iyona nto kufuneka singayiluzanga ifocus yelizwi kaThixo ba ona into efuneka yenzekile umsebenzi kaThixo. Xa ufaneleke usupportiwe kufuneka usupportiwe. Hallelujah. Now because must be honest bazalwane, must be honest, asibe honest. I mean umsekelo mna ndiyakholwa, ndisinsiwe, ndiyakhonza but ndinexanduva loba ndivuke ekseni ndihambe ndiye emsebenzini. Now ke ngoku the only time endilifumanayo after 4:30 xa nditshayisa emsebenzini yoba mandihambe ndiye enkonzweni, but at the very same time khona abantwana efuneke ndibahoyile, khona abantu efuneke ndizenzile le into, zisenoba khona izinto ezinokusilela. Hallelujah. Now ziseba khona into ezinokusilela
ngoba ndibuya ndidiniwe, ndixiniwe ngabelungu, ndixiniwe izinto zomsebenzi, end up ezinye izinto zisilele. Now kufumaniseke ngokuba kukho unga-organize, kanti xa umuntu ekhona ezimisele yokuba mna enento ebiziwe, enento hayi umuntu ozozifuna ebangcwele. Indaba kaThixo ayihambi ngoba hayi mna ndineskill sokuthetha kamandi, but makube nguThixo, because akhona abantu abaye bazisole after ixesha athi ndibiziwe, but ngoku indlela endisokola ngayo. But ke ngoku obiziweyo uzoyiva iphendula kaverse number 18 ithi, masilifunde izwi lenkosi from masifunde verse number 7 lithi izwi lenkosi. Okay, siku verse number 11 lithi izwi lenkosi, sahlwayela imbewu kamoya phakathi kwenu, nimangaliswa yintoni ke? Sakulindela inkxaso kuni. Sihlwayele imbewu kamoya kuni, yintoni ngoku enimangalisayo xa silindele inkxaso? Ndiyayithanda indlela akayibeka ngayo, inkxaso. Uthi umpostoli uPawulo, sihlwayela umoya, sahlwayela imbewu kamoya kuni, yintoni ngoku enimangalisayo xa silindele inkxaso kuni? Haleluya. Inkxaso ke andiqondi uba iqingqiwe. Ndixhasa ngalento, ndixhasa ngalento, ndixhasa ngalento, ndixhasa ngalento, ndiqhutshwa inhliziyo yam. Hayi Nkosi yami, because once wangenwa nguThixo andiqondi uba xa ungenwe ungalibala uba eneneni umsebenzi kaThixo kufuneka. Kunabantwana bakaThixo abakhona aba full time abenza umsebenzi kaThixo. Kunezinto ezifuneka zenzekile endlini kaThixo, kune-instrument, kune-rent, kunemthengwa kwesiza, kunento ezifayo funeka zilungisiwe, yonke nje lonto leyo inkxaso. Haleluya. Sahlwayela imbewu kamoya phakathi kwenu, nimangaliswa yintoni ke ngoku xa selindele inkxaso kuni? Yintoni bazalwane nivimbe kangaka xa kumele ngoku silindele inkxaso kuni? Ukuba ke abanye banelungelo lokulindela iziqhamo ezinjalo kuni, alingaphezulu nake elethu ilungelo. Bakhona abantu abalindele iziqhamo ezinjalo kuni but benikhuthuza. But thina singompostoli uPawulo sishumayela uKristu, si full time senza konke esikwenzayo. But why bazalwane kuzoba nzima yoba nixhase umsebenzi kaThixo ubheke phambili? Nkosi yami. Haleluya. Ke thina asenzanga nto ngelilungelo, koko sisuse sanyamezela nayiphi na imeko endaweni yokuba sibe imiqobo ethintela ukuhanjiswa kweendaba ezimnandi ezingoKristu. Nkosi yami. Uthi uPawulo sebasuke bancama nelo lungelo, kunoba bawona babe ngumqobo ekuhambiseni indaba ezilungileyo. Haleluya. Ababekanga phambili ilungelo labo, kodwa babeke phambili ukuhanjiswa kwendaba ezilungileyo. Ababekanga phambili imfuno zabo, kodwa babeke phambili imfuno zebandla. Ababekanga phambili ukuphila ubomi obuphezulu, kodwa babeke phambili yokuba umsebenzi kaThixo mawuqhubeleke phambili. Ababekanga phambili ukudriver imoto zabo nutsho, kodwa babeke phambili yokuba umsebenzi esiwenzayo esiubizelwe nguKristu mawungasileli ngenxa mawungabi ngumqobo
imfuno zethu ukuze umsebenzi kaThixo ungaqhubeleki phambili. Nkosi yami, masiyifunde futhi le verse. Hallelujah. Hallelujah. Verse number 12. Ukuba abanye banelungelo lokulindela iziqhamo ezinjalo kuno. Alingaphezulu na elethu ilungelo. Ke thina asenzanga nto ngelilungelo. Koko sisuke sanyamezela nayiphi na imeko endaweni yokuba sibe yimiqobo ethintela ukuhanjiswa kweendaba ezilungileyo ezimnandi ezingoKristu. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Verse number 13. Sizoyivala ngoku verse 18. Anazi na ukuba abo basebenza endlini kaThixo baphila kwayiyo? Don't you know that those who serve in the temple get their food from the temple? Baze abo benza amadini eqongeni lamadini bafumane isabelo kuloo madini. And those who serve at the altar share in what is offered on the altar. In the same way, the Lord has commanded that those who preach the gospel should receive their living from the gospel. Ngokunjalo ke, inkosi iyalela ukuba abo bashumayelayo indaba ezinandi zikaThixo baphile zizo. Abo bashumayela indaba ezimnandi zikaThixo baphile zizo. Abashumayela indaba ezimnandi baphile zizo. Hallelujah. Verse number 15. Kodwa ke mna andikawabangi lamalungelo. Uthi uPostile uPaul yena akawabangi lamalungelo. Lamalungelo nithetha ngawo mna ndinguPaul sandiwabangi. Futhi ke nokubhala oku andizami kubanga wona. Bazalwane, ningenzi mistake nicimba fana mna ndinguPaulus xa ndilixelela ezi zinto ekumele nizenze ndizama ukuba nondle mna. Ningenzi mistake yokuba xa ndinixelela uba kumele ninikele, kumele niusupport umsebenzi kaThixo, ndizama ukutshintsha umyalezo endiwuthunyiweyo ndikhuthuze nina. No, uthi umpostile uPaul, hayi ndixolela ukufa endaweni yokwenje njalo. Uyabona ngoku kulapho khona uzawuvela khona othi ubiziwe nothi uzophangela. Ngoba uthi umpostile uPaul, kunoba icebo likaThixo lingabhekeli phambili ngenxa yoba ndifuna amalungelo am, ndixolela ukufa. Ukuba lamalungelo ndinixelela ngawo uba abashumayeli kumele bawafumane wona enza icebo likaThixo litshone phansi, ndixolela uba ndife. Hayi kwangamaqhawe la. Yebo xa sekhona abashumayeli abanjalo abadala ngaske niyeke xolela ukufa. Hallelujah. Hallelujah. Akukho namnye uza kulijika ilungelo lami lokuqhayisa alenze amazwi alambathayo. Nganthethayo kuthiwa noba ngashumayela bila bemanzi kodwa indlela kasifuna ngayo imali, noba ngashumayela abenje kodwa uzophangela lo apho, noba ngashumayela abonakala ubayo kodwa utsotsi lo.
uthi umpostoli uPaul akho ke uzawulenza ilungelo lami libe lilamba indlela ndishumayela ngayo ibonakala ilambatha ngenxa yoba ibonakala ingathi ngumuntu ozophangela kuni. Hallelujah. Hallelujah. But I have used any of these rights, and I'm not writing this in the hope that you will do such things for me. I will rather die than allowing anyone to deprive me of this boost. Hayi xolela ukufa bazalwane, xolela ukufa kunoba ndileqe nina ngemali, xolela ukufa kunoba nditshintshe inyani ndileqa abantu ngemali, kodwa ndixolela ukufa. Basekhona baxolela ukufa. Nkosi yami, verse number 16. When I preach the gospel, I cannot boast, since I am compelled to preach. Verse number 16. Nokuba ndiyashumayela, andinalungelo lokuqhayisa ngaloo nto. Kaloku ndithunyiwe ukushumayela. Hallelujah. Ndiyanishumayela apha, ndiyashumayela apha, ndiyashumayela. Ndithunyiwe. Lo nthumileyo uzawubashumisa mana abantu abanenhliziyo, abasenenhliziyo yokuba banikele umsebenzi kaKristu uqhubeleke phambili. Andinalungelo lokuba ndicaba hayibo andizukwazi. Ngoko ke kungayinto embi gqitha xa ndingazishumayeli indaba ezimnandi. Ukuba bendisenza ndingathunywanga, bendingade ndilindele umvuzo. Ingxaki yam thunyiwe, that's why ndinganamsebenzi namvuzo. Kwangamagorha. Uthi uPaul ingxaki ithunyiwe, that's why ndinganamsebenzi namrholo. If bendingathunywanga bendizawulindela umrholo, kodwa ingxaki yam ndithunyiwe. Loo nto uxhasa ngayo umsebenzi kaThixo yanele. Andizupreacher nkxaso yam, kodwa ndizopreacher izwi eli lithunyiweyo. Utsho ngamanye amagama uthi uPawulos. Kodwa ke ngoku ndisebenza kuba ndinganyanzelekanga. Ngoko ke ndifezekisa into elindelekileyo ukuba ndiyenze. Xa ndishumayela ndifezekisa into ekulindelekileyo ukuba ndiyenze. Njengoba ndithunyiwe ukuba mandishumayele, andenzeli mntu, kodwa into endiyenzelwa lo undithumileyo. Into akayilindeleyo uba ndiyenze, into ekufanelekileyo uba ndiyenze. Eyenkxaso endizawuza nayo sendiyicacisile phezulu ndinguPawulos, yona iyadingeka but andizushumayela yona. Ndingase ndiyife kunoba ndishumayele ilungelo lam. Itshilo ivesi engasentla, verse number 18. Uyintoni ke umvuzo wam? Lelungelo lokuba ndishumayele iindaba ezimnandi, ndingahlawulisi. Ayinkosi yam, ndingahlawulisi. Umvuzo wam lilungelo lokushumayela iindaba ezimnandi, ndingahlawulisi. Ndingawabangi amalungelo am ngokushumayela iindaba ezimnandi. Iphelele bangcwele, ilungelo lokushumayela ulicacisile ngasentla. Labantu ababiziweyo abahlala beshumayela
izwi likaThixo. Kungumnto abayenzayo leyo ekuphileni kwabo emhlabeni. Hayi manizawuvuka mna ndihambe ndiyemsebenzini ndibuye niqonda ndifuna extra cash mandihambe ndiyoshumayela. No bazalwane, no. Mandihambe ndiyoshumayela ukuze ndifumane u-extra cash. No. Ukushumayela sokubamba itsha, ndisawubamba itsha phaya for ukufumana, ndisawufuna i-weekend phaya, ndisawufuna i-overtime. No. Apha umpostile uPawulos uthetha ngabantu ababiziweyo nguThixo, abashumayela izwi likaThixo, bezinikezele impilo zabo ngokupheleleyo, bejikeleza umhlaba nabafazi babo. Ncama amakhaya uPawulos, ncama amaphayo uPetros, bancama zonke izinto, bajikeleza besazisa ngoKristu osindisayo, bebengavezi ilungelo labo ukwedlula ukuveza uKristu. Uthi uPawulo, ndingaske ndife because mayinisikelele ekhaya ilungelo labashumayeli. Ndingase ndife kunoba ndifuna ilungelo labo, kunoba nditshutshise abantu. God bless you.